Rabine, Yapan de Dama, Tepone, Bengali, a yep jetanama, are to be willan, a young Pioso, Niara, Nepetello, Melali, and Nega, Situ Mune, Rahimuda, Badima, a yep, Puesi, Rene, Sene Mundu, who you locate Yabare. Rabineha, Nangaja, Yeni, Mune, Mung Longere, Shine, did that who to be. Bengali, Doka, the a yek is a pishin, I put a dread, Nanange, Suyaro, a ya, Nina, Sawyer Mure, Shine, a young, are to be a little good way, Yamalan, a young Sune Kijabare. ဒီနေ့ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နဲ့မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ဒုက္ခတွေကိစ္စကိုဟိုညှိနှိုင်းတိုင်ပင်ပြီးတော့အကောင်အထည်ပေါ်နေတဲ့ဟိုလုံးလဲလုံးနေကြတယ်စီစီချာချာလဲလုံးနေကြတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီလိုဆောင်ရွက်နေတဲ့ကိစ္စမှာတခြားနိုင်ငံတွေကမလို့အပ်ပဲနဲ့ဝင်ရောက်ဆက်ဖြစ်မပြုလို့ဖို့အတွက်ပြင်းပြင်းထန်ထန်သတိပေးရတဲ့အခြေအနေပေါ်မှာလဲရှိတဲ့အတွက်ဒီအချက်တွေပေါ်မှာရှင်